Praktis banget kan nyetok immunity cubes biar terhindar dari batuk pilek di musim hujan ini. Bahan-bahannya kita siapin wortel, jahe, lemon, dan juga buah jeruk. Lebih bagus pakai kunyit asli, tapi biar praktis kita pakai kunyit bubuk aja deh. Nah, buat yang nggak punya juicer tetap bisa bikin pakai blender, tinggal tambahin air dan ngeng. Memang agak ribet sih pakai blender karena harus disaring manual. Detail resepnya cek di caption ya. Untuk cetakannya kita pakai bahan silikon yang tebal tapi lentur. Siapin 2 ukuran, yang dosis kecil buat pencegahan, yang dosis besar buat kalau udah ngedrop. Cetakan silikon ini udah BPA free dan cocok buat nyetok empasi dan juga kaldu. Udah ada tutup jadi lebih higienis. Tinggal simpan di freezer overnight dan jadi deh. Tada!